20 лет брусчатка стояла. Да. И все, она же историческая. Да. И за 2 часа. И за 2 часа, да. Здрасте. Вот. Вот такой дурдом у нас происходит. А вон фура поехала, угадайте куда. На выходных из-за строительства дюкера Варваровку ограничивали движение в районе Варваровского моста. Фуры начали ехать по соседним улицам. Что из этого вышло, смотрите дальше. Машины пустили вчера в объезд, и они, почему там ничего, за 2 часа они сделали, а сегодня они еще добавили. То есть просто поток. Это да, грузовые машины? Грузовые машины, да, они вот там на обсерваторной поворачивали. А вечером ливень еще, земля мягкая. И сегодня они все равно, они поэтому продолжали ехать. А когда последний раз тут вообще что-то делали? Какой-то ремонт вообще? Ну, дорогу? Да, вот это. Когда делали? Ну, при Советском Союзе тогда и делали. Да. Больше никто не делал. Там чуть-чуть начали, вот этот вот кусок. 13-14 червня було перекрита частина вулиці Велика Морська у зв'язку з ремонтними роботами. Об'їзд був через вулицю Обсерваторна здійснено. Як потім з'ясувалося, що більшогрузні транспортні засоби пошкодили дорожнє покриття на цій вулиці. Тому місцеві мешканці 13 червня викликали патруль за номером 102. Патруль по прибуттю на місце, інспектори відібрали заяву та пояснення від заявника та передали до райвідділку. Також з цього приводу відділом безпеки дорожнього руху нашого управління буде здійснено виїзд на місце, проведено обстеження дорожнього покриття та видано припис вимогу на усунення даних недоліків.